Já, velkomin á Frelsi TV. Ég keypti aðgang að þessu StreamYard fyrirbæri og aðeins búinn að hóksa þetta upp hjá mér. Sjá, nú get ég sýnt sko kommentin. Hey, þú í latex gallanum? Eina gasgríman. Eina gasgríma sem ég er til í að nota. En þetta er líka streamað á Facebookinni. Og ég kom með fullt af svona fíneri í þessu nýja streami. Ég held meira sem mér hafi tekist að laga hljóðið, mixerinn og það vesen. Þið vonandi getið á staðfest það og ég sjá að ég lagaði mér þessi vídeo, ég var að stilla þetta allt saman svona fínt sko. Og nú er bara að vona að þetta haldi. Það getur verið að þetta sé ekki mixerinn, heldur þurfi ég að laga snúruna bara. Og þannig að það. En ég ætla að byrja með smá inngang sem er orðið seeds eða umsátur. Tilgangurinn með seeds, það er svo hernaðaraðgerð sem við erum að beita Vesturlönd núna, það er seeds. The act or process of surrounding and attacking a fortified place, eins og land til dæmis, in such a way as to isolate it from help and supplies for the purpose of lessening the resistance of the defenders and thereby making capture possible. Og þetta er það sem að virðist vera í gangi núna. Það virðist vera hreinlega umsátur með lygasögunni vírusa. Og þetta er algjör sturlun náttúrulega. Þið eru búin að átta ykkur á því. Ég ætla að spila smá myndband sem er svolítið flott. I see masked people. On Halloween? Medical face masks? You mean like at the dentist or the hospital, the doctor's office? Walking and driving with no other people. They think it stops the spread of viruses. And they scream at you if you don't wear one. They don't know about Event 201. How often do you see them? All the time. They're everywhere. This air. Such wonderful air. Það var mjúta hjá mér. Já, ég fekk skilaboð aðeins minni bassa, þannig ég er búin að missa hann og hækka toppinn aðeins. Miðjan er reyndar óbreytt á. Gott að hafa svona hljóðmann sem að hjálpa mér að
og að hjálpa mér að redda þessu minni bassi og smá toppur. Ég er búin að laga. Vona að þetta dugi. En hérna, þetta var svolítið flott myndband. Og hérna, þetta lið, þetta COVID gengi, sko, þetta er alveg ótrúlegt dæmi, sko. Það er raun alveg ótrúlegt hvað hægt er að ganga fram að manni, sko. Og allavega mér, en það virðist vera að fólk er svona almennt að kyngja þessu, sko. Virðist vera. Reyndar er töluvert mikil vakning hjá fólki að þetta er ekki í lagi. Og ég sýndi ykkur náttúrulega síðasta vídeói. Sýndi ykkur svona aðeins meira hvað Economic Forum og fleiri hafa verið að segja. En hérna er dæmi unga dömu sem að virðist ná þessu hvað er í gangi. 1, 2, test. Rights and our freedoms have been situation. Our rights and our freedoms have been stripped away from us in the blink of an eye. Relationships and families have broken, individuals have suffered, children have suffered, men, women and children have been left to die alone without their loved ones. Greinlega fleiri í hljóðvandræðum heldur en ég. Alltaf þessi helvítið hljóðgræjur virka aldrei. By their side, all because of a manipulated chain of events. How dare you! That is not acceptable. We've been deceived, we've been failed, and so many people, young and old, have been drilled with absolute fear. How And it's dare that you! fear that's been driving this situation forward. The more fearful you are, the easier you are to be controlled and manipulated. How dare you! The less fearful you are, the harder it is to be. And by us being here today proves that to be true. Because it shows the people at the top of the chain that we are not afraid. COVID-19! We are not afraid, and we will fight until fear is overridden by strength, knowledge and unity. How dare you! How dare you! Without fear, the powers that be could not control the many. They could not drive people into submission. They could not create division between the people. And they could not strip away one's ability to think for themselves. They could not achieve their agendas. And without the How dare you! media, those fears could not be. Ok, nóg að þessu. En ég er hérna búinn að ráða Grét How dare you! til starfa. Og svo er ég komið með hérna bænaleiðtoga. Séum bæð. COVID-19! Þannig að þið með passa ykkur. En hér hefur þættinum borið smá spurning. Smá pæling tengist frímúrarareglan Agenda 21. En það er pínu erfitt að pinpointa það. Sko það eru þetta er svipað að segja er fótboltafélagið Fram hluti af Agenda 21 eða Akraneskaupstaður eða þetta er svona eins og þetta eru trúarbrögð. Þetta er svona köld. Þannig að það er eiginlega réttara að spurja sko
Agenda 21 er svona sértrúar söfnuður sem að trúi því að þeir ráði heiminum. Og þetta eru gamlar hugmyndafræðir. Þetta er ekkert nýtt í þessu sko. Og meira að segja, hún biblían okkar segir sko, þjófurinn kemur ekki nema til að stela, slátra og eyða. Ég kom til þess að þeir hafi líf í fullri nægð. Þannig að þetta er alltaf þessi barátta góðs og ills. Það er sem sagt Guð er þetta svona góða hliðin í veröldinni og devil er svona evil, það liggur meira að segja í orðunum. Þetta er alltaf spurningin gott og illt og það er raun fagnaðar erindi Jesú Krists er að gera hvern einstakling ábyrgan fyrir baráttunni milli góðs og ills. Og það er mögulegt að byggja upp ógeðsríki eins og Ísland er ef að fólkið veit hvað það er að segja. Fólkið veit hvað klukkan slær. Og þá getum við farið yfir eins og World Economic Forum og sjáum við, þið sjáu slóðirnar uppi sjáu. Ef ég hef ekki tíma til þess að kúpla þeim inn þá vitið að þær eru hér. En er bara planið The Great Reset og og þeir eru með þetta allt saman útplanað og ég sýndi ykkur í síðasta vídeói og sýndi ykkur á Hoax sýndi ykkur á Hoax þessa þetta vídeó. Ég mæli með bara að þið farið aftur þangað. En sko þetta lið er alveg gaga sko. Og þetta lið er með yfirráð yfir öllum samfélagsmiðlunum, sjónvarpinu, skólunum. Og þetta er bara eins og kaþólska kirkjan var. Þeir höfðu yfirráð yfir öllu. Og þeir stjórna líka eins og kosningunum. Og þeir eru í raun einráða. Og svo ertu með Atlantic Council. Sko ef þið vilju vita hvað er að gerast í heiminum þá þetta er liðið sem að stýrir til dæmis Íslandi. Það er Global Forum, þessi og Atlantic Council, NATO, Sameinuðu þjóðirnar og fleiri. Og það sem Trump er búinn að vera að segja og gera og það sem er að innleiða núna er búið að vera draumurinn þeirra lengi. Og þannig að þið þurfið að sko menn eru stundum að spurja með svona einhverja skynti spurningar sko. Svo ég geti svarað í 2-3 setningum bara allt sem ég hef verið að gera í 6, 7, 8 ár á Frelsi TV sko. Það er ekkert svona skyndi háskólanám á Frelsi TV sko, eða Hoax. Ég er að breyta þessi yfir í Hoax núna. Það verður bara að fara í gegnum námsefni til þess að það sé eitthvað vit í þessu. Frímúrarar eru bara ákveðin strúktúr. Það eru frímúrarar, það eru rósakristna, það eru jesúítar,
það er fullt af svona aðilum sko sem eru innvinklaðir í þetta. En ég þarf eiginlega að benda ykkur á að fara bara yfir Frelsi TV af því ég er búinn að fara til dæmis yfir þetta og tökum við smá tíma að finna þetta. Og þetta er það sem þeir kalla New World Order og þess vegna kalla þeir sko The Great Reset. Þeir ætla að endurræsa þetta stýrikerfi sem er í gangi núna og endurræsa það inn í ógeðsveröldina þeirra. En hérna er kort sem ég hef notað mjög oft. Og þetta kort sýnir mjög vel hvernig þetta er byggt upp. Bilderbergers, United Nations, House of Rockefeller, House of Rothschild. Hérna er eiginlega þetta kerfi, mafían er hérna. Hérna er Rand og Tavistock er hinum megin. Þetta er teiknað upp af insider sem þekkir kóngulóarvefinn eins og hann leggur sig. En aftur þá vísa ég á eldri myndbönd til þess að fara aftur yfir þetta. Þá er eitt merkilegt hérna sem ég ætla að spila fyrir ykkur aftur. Það var það var skotárás í nágrenni við Hvíta húsið í gær og honum var skúbbað fljótt út af fundi og þannig að það er rosalega mikið í gangi akkurat núna og ekki fyrir séð hvernig þetta allt saman endar. En það er eitt sem er náttúrulega mjög jákvætt að það er töluvert mikið af fólki á Íslandi að vakna. Það er komið svona COVID-hópur, mótspyrna við þetta rugl og margir sem að náttúrulega sjá núna það sem ég er búinn að vera að tala um lengi og það vekur menn sko og það var náttúrulega hluta til ástæða fyrir að ég er búinn að vera að berjast við að koma upp þessari rás og halda orðræðum minni gangandi er að þegar ég er búinn að leggja kortið fyrir þá þegar hlutinni gerast þá allt í einu vaknar fólk og já, heyrðu, ég var eitthvað búinn að heyra um þetta var eitthvað skrítið og það er eiginlega hluta tilganginum hjá mér með þetta. En ef við förum yfir íslensk mál þá skrifaði ég um þetta í nóvember í fyrra og fór yfir hverjir fjármagna þessa gaura. Þetta er svona fjármögnuð hernaðaraðgerð og ef við munið hérna það sem ég var að sýna ykkur áðan, stela, slátra og eyða, að þessi pólitísku öfl vilja bara stela, slátra og eyða og þessir ég fer svolítið yfir þetta hérna hvað er í gangi. Það er ekki ennþá komið í lag hérna þetta Facebook vesen og hérna var síðan RÚV að segja allt er í fína lagi. Hérna er eitthvað að segja hvers vegna hljóðrita ég Helga Seljan með leynd.
og hérna var félag fréttamanna gagnrýnir Samherja. Sko, ég hef skýrgreint valdstjórnina og það sem að fréttamanna, þetta er það sem eru hirðfíflin. Það sem er kallað mockingbirds. Og ef að maður gagnrýnir þetta lið eitthvað, Helga Seljan eða eitthvað af þessu pakki, ef maður vogar sér að gagnrýna þessa gaura hérna, þá How dare you! og bara reynir að þagga niður í manni, sko. Og þetta þetta pakk notar börn eins og enginn sé morgundagurinn, sko, en það er nú önnur saga. En þetta Kastljós dæmi nema rökstuddan grun væri að ræða. er mjög merkilegt. Herja eru grunaður brot á stærsta, ef ekki bara hreinlega stærsta húsleitaraðgerð sem hefur átt sér stað hér á landi. Og það var augljóst strax frá upphafi að þarna var að eiga sér stað illa undirbúin aðgerð. Í mínum huga þá ber þetta skýr og augljós merki veiðiferðar. Það er í raun alveg þarna í þessu máli, í Samherja málinu, þá er valdstjórnin að gera alvarlega í buxurnar eins og maður segir. Og það eru fleiri og fleiri góðir einstaklingar, gott fólk, sem er að vakna. Og það er ekkert bara á Íslandi, það er alveg bara allan heim. Og já, við maður gera bara vera áskrifandi af Samherja. Og það eru fleiri og fleiri sem eru, og sko kosningar eru hættar að virka. Þið sjáuð hægt og sígandi eiginlega allt sem að, já, Helgi Seljan er þess uppvís. Eða segir það bara from the horse's mouth. Þetta var ónefnt. Samherja. Skattrannsóknarstjóri vildi ekki hlusta á Helga eins og hann lýsti fyrir mér. Nei, já, þetta gerist þannig að ég er með lagagreinina og er eitthvað að pæla henni og googla hana, þá sé ég hún er alveg samsvarandi í gjaldeyrislögum. Þess vegna ákvað ég að fyrst að þau voru ekki að kveikja á sig og skattrannsóknarstjóra, þá hringdi ég niður Seðlabankann og spurði hvort ég gæti fengið ekki til að útskýra fyrir mér hvort að skilningurinn minn á þessu lagagrein var ekki alveg rétt. Og ég fer þarna heitið. Helgi fer til Seðlabankans og segir mér að hann hafi haft skýrslu frá Verðlagsstofu skiptaverðs sem er niðurstaða rannsóknar þeirra stofnunar sem á að hafa bent til þess að þetta væri rétt. Ég vissi náttúrulega þegar fyrsta hvaðan þessi pappir að koma frá Verðlagsstofu og ég vissi að þeir voru alveg vitið, ég var búinn að komast að því. Og það tók mér svolítið tíma reyndar, sko, þegar þetta var ómerkt, sko. En þetta var undirritað af þessari konu, sko. Ég komst að því að það var allt saman alveg rétt og ég gat líka með því að bera saman bara tölur frá Fiskistofunni. Landverðina. Þá gæti komist að þessar tölur voru alltaf réttar. Það tók alveg ógeðslega langan tíma meðan ég farið við það. Ég held að það verið þannig sem ég gerði. Þannig var þessi skýta. Það var eitthvað sem að ýtti Seðlabankanum á stað og eftir því sem við komumst næst, þá er það einhver gögn sem að Helgi Seljan, fréttamaður hjá Ríkisútvarpinu, fór með á fund gjaldeyriseftirlits Seðlabankans. Þannig að þeir bakka hvern annan upp, glæpamennirnir, og Helgi Seljan á náttúrulega bara heim í fangelsi. Og þessir glæpamenn og valdstjórnarinnar, þeim er aldrei refsað, sko. Aldrei nokkuð tíma. Og þessar aðgerðir halda bara áfram og áfram og áfram. Og núna er þeir fannir að ganga svo langt, sko, að þeir ætla í raun að gera bara alla gjaldþrota. Þið sjáu það núna með haustinu, þá fara að koma skellirnir, sko. Þá fara lætin að byrja, atvinnuleysið,
þú veist, þetta ekkert smá mál, en það reyndar má líka benda á það að þær eru hugsanlega að krassa efnahagskerfinu viljandi. Þeir eru þetta World Economy, þetta lið allt saman hérna, þeir eru bara alveg á kafi í því að taka heildarstjórn yfir öllu og þeir náttúrulega svipa bara ef þið lesið Agenda 21 og ég hef náttúrulega farið yfir þetta í smáatriðum sko. Og þetta svolítið flókið og mikið mál að fara yfir þetta en eiginlega þurfið við að hakka ykkur í gegn það. Og Rosa Koire hefur fjallað mikið þetta og fleiri. Og sem betur fer virðist þetta að einhverju leyti hreinlega að vera að mistakast að koma þessu inn. En samt á það eftir að koma í ljós. Við eigum eftir að sjá hvort að það ekki alveg útséð með það hvernig þetta fer sko. Og það sem að gerast til dæmis úti að það töluvert af hreinlega læknum sem að standa upp. Ég ætla að benda ykkur á hérna BitChute. Þar eru allir góðu vinir okkar. Hérna Red Eyes TV. Sem ég ekkert endalega sammála þeim öllum allt sko. Hérna The Krauhaus, Max Igan. Hann mjög fær, hann að fjalla þetta sama og ég hérna. Og hérna Infowars. Og hérna þessi læknar sem ég var að tala það var bara þegar það voru bannað. We following science. We keep hearing following the science. What is science essentially? It's the study of the natural world through experiment, through observation. So that's what we're doing. We're studying the disease around us. We're making observations. We're doing testing, experiments to figure out exactly what's going on. And so this has caused some severe disruption for Accelerated, as we have people coming in 7 in the morning till midnight. We're reporting to the health department. We're calling patients back. And at the same time, our volumes have dropped significantly. The hospital... Læknarnir hver á öðrum að standa upp. Nema íslenskir læknar, þeir þegja allir. Þar þeir miklir hugleysingjar. Og reyndar ég var að tala um Samherjamálið. Ég viltist hérna aftur. Hérna. En þetta allt saman sama slumman sko. Að þetta New World Order, ef við höfum það sem einhvers konar samheiti á þessum, þeir vilja enga ríka eða velgengni. Sko Samherji rekið af skipaverkfræðingi sem á ekkert annað skilið en að bara vera ógeðslega ríkir af því þeir hafa staðið sig mjög vel. Og svona plebbar eins og Helgi og fleiri, þeir þola það ekki. Að einhverjum gangi vel. Af því að þeir eru börn andskotans og þeir koma bara til þess að stela, slátra og eyða. Það eina sem þeir hafa áhuga á. Og þeir munið bara nýlega á Alþingi, þá var bara klappað á Alþingi að geta dreipið börn í móðurkviði. Það var bara klappað fyrir því. Hversu sjúkt það? Það svo ótrúlega sjúkt að maður verður bara að segja eins og sumir. How dare you? Hvernig vogið ykkur að drepa börn? Og svo seld úr þeim líffærin og ég veit ekki hvað og hvað sko. Þetta alveg. En þið, sko, við komumst ekki út úr þessu. Af því að eins og ég sagt ykkur áður það sko tweetisminn, hann sér það að við
kosningarnar eru falsaðar. Það er ekkert að marka kosningar. Og þegar verið að tala um eitthvað kosningasvindl í Bandaríkjunum þá skiptir það sennilega ekki máli heldur. Það eru kjörnir valmenn eða kjörmenn eða valmenn sem velja. Og það er sennilega sama á Íslandi. Og það eru ákveðni kjörmenn sem velja bara ákveðu úrslitin. Og meðan og þið sjáið að það sem er að gerast núna með Trump og í Bandaríkjunum, þetta tengist allt svo rosalega mikið, þannig ég enda alltaf aftur í sama farinu að sko leyniþjónustunnar, þessi 5 augu leyniþjónustunnar sem eru reknar af World Economic Forum, Sameinuðu þjóðunum, NATO, þeir eru með kosningarnar alveg á hreinu. Og núna sjáum við þegar byrja svona stjórnarskrárumræður, tala um að hækka meðmælendur, hafa 6 ára kjörtímabil, eitthvað svoleiðis. Það er valdstjórnin sem er að tala um þetta. Og það er mjög óeðlilegt að því að valdstjórnin er í vinnu fyrir fólkið í landinu. Það er hugmyndafræðin þarna bakvið. En þetta lið er algjörlega horfið frá öllum raunveruleika og telur sig vera bara eitthvað svona útvalið lið og allir aðrir eru góim eða svona bara plebbar sem eiga þjóna og borga skatta. Og það er þetta er eins og í fyrirtæki þar sem að starfsmenn fyrirtækisins myndu sjá kosningar til stjórnar fyrirtækisins. En það eru eigendur hlutabréfanna sem kjósa stjórn, sem er mjög eðlilegt, sko. Það eru þeir sem eiga þetta, fjármagna þetta og bera áhættuna. Og það er sama með okkur Íslendinga, við eigum þetta og við leggjum í þetta orku og fjármuni og það eru við sem tökum áhættuna. Og þannig eru bara allir starfsmenn hjá okkur sem eru bara farin að segja okkur fyrir verkum, farin að bara lifa eins og kóngar og plebbar, sko. Og svo ætla þeir bara að ákveða hvernig valið þetta stjórnar sjálfur. Og engin leið að reka þetta lið, sko. Þannig að ég byrjaði að tala um þetta fyrir 12-10 árum síðan. Og það er þetta sem að fólk er að átta sig á, að þetta kerfi er búið spil. Og þegar kerfið er búið spil, þá er það eina sem er eftir bara hreint ofbeldi, lögregluríki og viðbjóður. Þannig að ég ætlaði að reyna að halda mig við hálftíma, nú eru þetta 35 mínútur. Þannig að ég ætla að hætta að tala núna og verði jafnir með útsendingu það bara á morgun. Og þessi nýja græja virkar svo vel að þetta er ekkert mál. Og ég vil ítreka að ykkur vilja að koma í viðtöl. Þá er það mjög auðvelt hérna. Þá fáið þið bara link frá mér. Og ef við vitum ykkur áhugaverða sem er gaman að tala ykkur í þessum COVID-andspyrnunni eða jafnvel við byrjuðum aftur með djúpkofunar kafinni, ég og Guðjón, ef hann er til í það. Þannig að það er að opnast fullt af möguleikum með þegar þetta er komið allt saman í gang aftur. Svo getum við verið með bænastundir. COVID-19! Ekki að gera lítið úr Guði, Jesú eða bænastundum, en þetta er bara eins og fyndin, þessi kall. Rosa fyndin. En ég stend með honum andlega, sko, það. Ég er ekkert að kvart undir hann þannig, hann er bara fyndin í mynd. Og svo er hún Greta mín. How dare you! Hvernig vogar þér? En hérna, ég verði áfram að föndra kannski eitthvað svona sniðugt. En ég má nú ekki ofnota þessa effekta, þá verða þeir leiðilegir. Það er svona, þeir eru nýjir, þá er alveg maxað út af þeim svona í byrjun. Svo verð ég þægari svona þegar
tíminn líður. En hérna, ég ætla að enda með á outróinu sem introið aftur á bak. Og munið að læka eða dislike'a, þá ítið 2 á dislike og svo að íta á subscribe og svo share þessu alveg eins mikið og mögulegt og hérna og fylgjast svo með þegar nýjar útsendingar detta inn og svo bara megi Guð blessa þig og megi Guð blessa Ísland. Takk fyrir í dag. Bless.